This rubbish wey you dey do for this house, na today e go stop. Na today e go stop. Because I dey over dey look some certain things wey you dey do. E mean say I dey stupid? Because I dey keep quiet. Because I dey keep quiet, you dey call me useless man. You post me for your page, go dey address me as a useless man. How you want make your people reason me? I don even tell you last night say I no wan see you for this house this morning. Pack your things and leave. Record me well, record me well. I go post you. The world go know say you be very stupid person. Dem go know say you be yeye person. Dem go know you don keep quiet. Na after you don commit all your havoc, I swear to God. I swear to God, I swear to God. You dey comot for this house. If I no pack your things comot, call me bastard. If I no pack your things comot, record me, call me bastard. If I no pack your things comot, if I no pack your things comot, call me bastard. Since you say husband house, you no wan stay. Say you wan go join all those girls wey dey street, you go join them. You go join them. Make the world know say na rubbish woman put for house. You go comot for this house. Na me and you dey do all those rubbish. Na me and you dey do all those rubbish. Because I dey over dey look you. I dey over dey look you, mean say I be stupid man. I dey over dey look you, mean say I be stupid man. I don too take enough from you. I don too take enough from you. I don too take enough from you. Now, wetin dey happen? Wetin dey happen? Why you dey pack your wardrobe dey come out? Mama, wetin dey happen? Mama, abeg. Wetin dey happen? Mama, abeg, go your flat. No, I no go go. Una dey hear when my wife dey insult me. Una no talk put. Una don Abeg, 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 never reach like this. Abeg, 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 na your wife. Ah, why you dey pack her thing come out? Na lie. Mama, go your flat. Na lie. Mama, go your flat. Mama, go your flat. Mama, go your flat. I no dey go. Mama, I dey vex. Go your flat. No, if you like, you vex, no vex. Mama, wetin dey happen? This one, e no just get sense. Person wey no get sense. I no talk that one. Na when you dey talk say your wife no get, your husband no get sense. Na your husband get sense. E no get. Wetin happen? Why you dey pack your load? Where you wan go? You know where you dey go? That one wey you just dey do, you just dey waste my time, because na me sef wey dey you go send am out make e comot for this house. Wetin happen? Wetin happen? You no get. Make e go. I no dey hear una voice before. Na wetin happen this morning? You no get sense. Na so person wey no get sense dey behave. I no get sense, abi? No, I no get sense. I no get sense. You dey curse, abi? I no get sense. I no get sense. I don hear o. You wan wipe am put for my head? Ah, why you go dey talk say your husband no get sense? No, I no get sense. Get sense, get sense. Na me go pursue you comot for this house. Okay. You no dey go anywhere, you know that one. Na me go Okay, na you, okay, no wahala. Mama, abeg, abeg, no pack that road. Wetin happen? Eh? Na one dey quarrel before na. Wetin happen? Na ashawo. Which ashawo? Every man na ashawo. Wetin come happen? Na ashawo. Na Record me. Let the world know. Abeg, Papa, abeg, I no dey go anywhere, abeg. Abeg, abeg. Wetin? Na your wife, because of your pikin, abeg. Wetin you dey find, eh? You stay, no be you I dey talk to. You don, you don. Wetin you dey find, you go see am. Wetin you dey find, you go see am. Abeg, I dey talk to you, na woman I dey talk to you, eh? Abeg, Papa, abeg. Because of you, abeg. Mama. Na your wife, abeg. You no dey go anywhere. Person wey go dey go ashawo pass. Eh, you go dey, which ashawo? Na man. Pass ashawo dey dey for street. Eh, na so e dey be. Which ashawo? Abeg. Papa, abeg.